Op dëser Septième Voie de préparation gëtt haut experimentéiert. Et handelt sech ëm eng gemëschte Klass, wou och Schüler aus dem Kompetenzzenter fir den Développement intellectuel dobäi kommen. Dat geschitt a verschiddene Fächer. Hei ass et eben am Sport, an den Atelieren an och an der Culg kommen si bei eis an d'Klass an dann schaffen si u sech mat eise Schüler zesummen an si sinn dobäi e festen Deel vun der Klass. An dat gesäit u sech esou aus, dass mer ganz vill mat visuellen an taktile Methode schaffen, well dat fir d'Verständnis vun de Kanner einfach vill méi einfach a kloer ass. Also jidderee schafft mat jidderengem zesummen an dat soll u sech fërderen, datt si hir sozial Kompetenzen eben stäerken an och hiert Selbstbewosstsinn. Dat ass sou eng kleng Waasserdrëps do, sou sinn eng Kugel, de Waasser bleift do bei der Mënz drop. De Mix vu Schüler huet Virdeeler an déi eng an an déi aner Richtung. Gesäis du dat? Déi eng léiere vun deenen aneren, dat se vläit och e bëssen anescht sinn, mee dat se awer aner Saache kënnen bäiléieren. Zum Beispill ee vun de Schüler kann net gutt liesen, mee dofir kann deen aneren dat, mee deen anere ka besser verstoen. Ech denken, dat et immens wichteg ass fir eis Jugendlecher, fir hei an Inklusioun-Klassen ze kommen, fir e bëssen Normalitéit an hirem Alldag mat aner Jugendlecher zesummen ze sinn. Eemol d'Joer bleiwe fir d'Septièmen d'Bicher am Regal am Lycée Mathias Adam an d'Kultur steet eng Woch laang am Mëttelpunkt. All Klass kritt e kulturelle Programm zesummegestallt, deen nei Ablécker soll bidden. Dat geet vun der Kultur iwwer Pädagogik a Sport. All Schüler huet säin eegenen Highlight zréckbehalen. Tréier zu Däitschland. Also ech hunn Saachen gesinn déi ech nach net gesinn hat. A mir waren zum Beispill am Norde vum Land Kajak fueren. Dës Aktivitéit huet mär vill Spaass gemaach, well ech hunn eng nei Plaz zu Lëtzebuerg gesinn. Ech hunn den Tréier an de Biodiversum ganz gären, well mär hunn iwwer d'Natur geléiert an ech hunn zum Beispill Villechersaarte gesinn, wou ech nach ni gesinn hat. An wou ech am Tréier gaange sinn, hunn ech vill méi iwwert Däitschland geléiert an elo hunn ech Däitsch méi gär. Net nëmmen d'Schüler si begeeschtert iwwert de Projet, och d'Enseignanten erliewe flott a wichteg Momenter. Ech hat d'lescht Joer meng Klass op Tréier begleet an als Däitschproff war dat wierklech ee flott Erliefnis fir mech. Ech hu konnte gesi wéi meng Schüler dann an Däitschland mat de Guiden schwätzen, wéi se dat wat mir hei all Dag am Cours léieren och uwenden a wéi vill Spaass hinnen dat mécht. De Projet reit sech an d'Kultur vum Lycée an, déi och duerch de Mathias Adam geprägt gouf, e Lëtzebuerger Enseignant, dee sech schonn am 19. Joerhonnert fir d'Verbreede vun der Kultur an alle soziale Schichten agesat huet.